number 7 is underway, and we are kicking things off with your Game 6 winner. It's going to be TSM. 5 teams with the opportunity to really, I feel like trailblaze and start here. Apex Legends history. TSM has so much weight on their shoulder and a lot of confidence coming into this tournament. They got to feel very, very thankful now that they are past that 50% or 50-point threshold. They are going to be dropping Cage, the common drop point here for TSM. We got to figure out where this first circle is going to be. One team went labs. ทางด้านของ TSM ครับ on the team comms off the drop. มาลงกันอยู่ที่ Looks like a few words exchanged from the TSM boys, but as you expect it, after you drop Cage a few thousand times, there's not much to say if you don't have any company. Just got to loot up. Wonder where you're going elsewhere. You see a couple pings coming down on the map circle. Going to be pretty weighted towards the center here. Yeah, up towards the containment half of the map, so not too big of an area that we're going to have to see TSM make a rotation through, but we know some of our other squads here within that match point, like Na'Vi, probably got a bit of a trek there over from ก็ยังอยู่ในเฟสฟาร์มนะครับนั่นขอกินข้าวก่อน Na'Vi 789 TSM G2 Esports and Penta your top 5 and all 5 on match point. Worth noting here, Dread, that we're going to continue to see teams that succeed in these games but do not win, such as Na'Vi. They're already at 72 points. As a reminder, it doesn't matter how many points you get past 50, you'll stay on match point, but that's quite a big difference between Na'Vi at 72 and Penta at 51. They only got 1 point last game, so it's going to tell you a lot about their success in these games, but that's all it's going to tell you. We need a winner in order to crown a champion. Now we are airbase ครับ So it's such an interesting aspect and something I've always been talking about throughout the entirety of the tournament, แล้ว but only more so 789 relevant now is just not ตรงที่ basically just ruining everybody else's point. Water Teammen ครับ You want to catch up to 50? We don't care. We're going to maintain our dominance here at the very top. But in reality, if they can't find a way to get another victory, it's not going to be quite so. It's just going to be close, not quite where maybe they want to be. Yep, we'll highlight a few of those bubble teams in a minute, but before that, I want to check in on some drops on the map. Blaze and Nathanius, over to you in the command center. Hey, thank you, Brav. I just want to let you know our next circle is going to be right outside containment and by that north tower. แล้ววงจะจบที่คอนเทนเมนต์ครับแล้ว G2 เจอ Spine 789 went to water tower. TSM Cage Penta โดน TI เก็บไปครับ G2 1 คน Take it away. แต่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Speaking of G2 at farm, they are in trouble. They've already lost 0-0. Who has been knocked? Mimu. Not much shields. They're going to have to pop a cell. He's able to. Red is trying to cover him. แล้วเหลือ2 ต่อ 3 ครับ จะต้องทิ้งเพื่อนไหมครับจังหวะนี้ 0-0, not joining them there. 70 seconds. Maybe going to make it on the backside of this rock. Look for a Red's opportunity. Red, they're trying to get that cover. เก็บเอาเกมไปเลยครับ On to 0-0. Red's opportunity as you see the ping go down. It's very close. Banner picked up. Should be able to get that. และ NRG ครับเอามิดฟิตออกจากเกมไปครับ Another one of our squads here who are at match point but down a member already. และที่ I ครับอยู่ไม่ไกลกับ ลักคิวบาสครับ But it's going to be pretty big deficit there if they're unable to pick up that banner. โดนซักคิบัตเก็บ TI ไป 19 ตีครับ teams on match point would find themselves in such challenging positions this early. Speaking of teams on match point, here's Na'Vi. Looking very, very good here with their transition out from that airbase. Now just going to be able to loot up quite a bit here over this. I want to know if they make a transition through bunker, whether or not they go through runoff. This is something we've seen from them over and over again, and every time that they have to go to the northern side, it seems like runoff's the play. Could make a transition over to the crossover. I forgot the name of that section there. และ TSM ครับ TSM dead center. เริ่มเคลื่อนที่เข้า คอนเทนต์ฮะ Here you go, a little bit of TSM comms you're hearing. แล้วหนีเลยฮะ I'm inside. Yeah, get inside, get inside. It's not taking. Get in, get in, get in. แค่ขู่เฉยๆครับ Might be something good this way. Okay. Bit of a struggle there when it came to the comm. Sorry about that, but TSM still doing just fine when it comes to holding up here in the center of the game, though. G2 still under pressure, a lot of struggle. Red G2 โดนฮะแล้วเอาซักคิบัตกลับมาได้ครับแล้ว G2 เก็บซักคิบัตออกไปจากทัวร์นาเมนต์นี้เลยฮะต่อไปเก็บออกไปจากเกมเฉยๆครับ out the doorway, and that's going to give them time to Watson up. แล้วเหมือน MVP จะอยู่ใกล้กับ G2 นะครับส่วน Na'Vi ฮะมาตรงนี้ฮะ
high desert getting ปานซากครับตรงโก western side of the map. More importantly, ตรงโกลเด้นแซนครับ yes, this right here, more information when looking at that circle. They're not the only team with this information, though, as we've already seen a couple of Pathfinders able to reveal. แล้วพอจะรู้แล้วครับว่าวงจบที่ไหน And it seems like the northern transition, it did see a ping maybe more towards, excuse me, that a pit rather than the transition through runoff. And I actually would like to see if they end up making that choice, if it comes back to maybe haunt them. และเพนท่าครับ Here, Crossroads in the cave seems to พยายาม see จะชุบเพื่อนครับ decision making, and they make their way up here after rezzing Nesh. Yeah, let's stay on board with Penta to see if they're able to get this. Nash going to be coming down, and we'll try to see if they have enough loot to share with him for what will likely be a transition through caves if they don't find too much resistance that way. And here we see TSM actually in a building I think we remember them talking about yesterday, if I'm not mistaken, as they were the team up here. TSM ครับจดจ้องอยู่นะ But now they will และเป็นท่าลงมาแล้วครับ security ครบ3เหมือนเดิม there now back up on top. ย้ายมาอยู่ตรงที่มาร์เก็ตครับ Navi still making the transition. They actually do take the pit. So we'll see if it's something that actually hurts them rather than helps them, just because it's a small deviation from what they've And now we, been here in the past. ลงที่เดอะพิทครับ They've been pretty controlled with their approach if they get that northern angle. FlyQuest, though, over towards that containment, sitting just on the outskirts of TSM. Yep, not much in the way of armor, which has led to them deciding to just hold up in containment. ฝ่ายเควสของค่อนข้างน้อยไปหน่อยครับ Rings to converge. Checking in with CLG as well on the scoreboard. They're in 15 แล้ว CLG ครับ with only 18 points. They're going to need อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับคิกและ really one นาวีและฝ่ายเควสครับ big game could do it, but ขออภัยครับไม่ใช่นาวี order. So now once again, TSM ครับ ทีมโซโลมิด VPs แล้ว VP ครับ found somebody here with the high ground advantage they've gotten with that ต้อง zip รีบ line. ลงก่อนฮะจังหวะนี้ Little play. A lot of people know the bunker opportunity with the zip line, but not too many with this side angle to get that high ground advantage with one of the biggest chokes actually in transition from west to east or west just even to the middle of the map. ตรงนี้สามารถขึ้นไปยิง Navi now at bottom containment. This is big. Need ต to รง be นั้นได้ careful because we already น่า saw สนใจครับ some presence in containment as well. And it's important to note that one of our match point teams sitting right next to them, TSM here on the same subsection of the map. They're under us, under our และ building. นาวีอยู่จุดใกล้ๆกันเลยฮะ Let's go ahead and listen in once again with the TSM side. If they come in this door, let me know. I can literally turn around and I have the nastiest angle on it. They're playing under us. They're not going to push. เดี๋ยวทางเคียร์รู้แล้วเขาว่ามี That's all we're มี gonna คนอยู่ see ทาง here. ด้านใต้ตัวเขาครับ Seems like a bit of a struggle here, but 789 maybe not struggling. They're gonna go ahead and force a portal. They are at a 889อยู่ด้านนอกครับ angle than everybody else. There is Penta glance themselves maybe another target. And like แต่ I เป็น said, หน้า a อยู่ตรง little ช่องแค longer บตรง than นี้ they maybe expected จะ from ออกไปทาง given their performance 3 แยก and dominance this weekend, but 789 จุ and ๊บครับ TSM have joined the likes of Navi, G2, and Penta as our teams on match point. Kasanya taking a lot of shots there. Longbow seems like coming here over maybe from a little bit of the wetlands in their rotation through 79. One of our big performers, G2 still down a member here. และ789เหมือนจะเจอต่อฮะ Pass. แต่ G2 ก็ยังอยู่ต่อไปได้อยู่ตรง Gotta Watch be able to tower. cover up and kind of hold out here for a long while. Gambit sitting with a high ground advantage, trying to scout out, and really. it feels Gambit like อยู่ we're ใน at a Watch bit of a Tower ครับ stalemate here for now. ทางด้าน artillery Everybody waiting for our next rounds. Absolutely, and with Gambit up top Watchtower, that's going to be a very difficult respawn for G2 if they even were bold enough to try it at this point. We've essentially been tuning into so much presence around containment. Now we also see around Watchtower as well that all of those factors would make that respawn very difficult. EI มียึดเสานี้บ้างครับ Area of the map whatsoever, though, is going to be third impact here, sitting on. แต่ว่า artillery ครับ Popular place, as we can tell here in our finals, just on the side of artillery. They can make the transition through that artillery tunnel that we talked about so much in that last game. But back here with Navi, have an opportunity to maybe take this watchtower. We know somebody was waiting there up above. We'll see. Navi They try and ฮะ siege up. Right now, just checking, they do have a portal. All 3 members down. ย้ายมาอยู่ทางด้านล่างของ Watchtower แล้วโดนยิงข้างหลังครับ Right now, they're going to stay and fight. Pop some shields before maybe having to go. I want to know how long they think they're going to hold this position because it's แล้วจะทำยังไงดีฮะ It's going to be beneficial here maybe for the first couple of rounds. As you see, it is Kick launching those shots at them, just knowing that somebody has that high ground, but eventually it feels like you're stuck in just a terrible position. Right, I think they need to make a decision if they're going or not, and I think sitting there and allowing Gambit to possibly drop on them as they get pushed from low
Not a decision I expect them to make, but we'll see how it plays out. Checking in with Soar as well. IPN just trying to gain as much information. It's important to note that he's actually got a very big distance compared to the rest of his team out there. Wacko doing his best to get some of these shots, and you actually look at this high ground push coming out from Penta. This is going to be very, very relevant to their success. และเพนท่าครับกำลังจะพยายามขึ้นไฮกราวจากตรงนี้ See what they find. Peacekeeper is out, ready to ไม่มีใครดักครับ engage. Not seeing much yet. แล้วไวเบิร์นมาอยู่ตรงขอบเขาฮะ Go over here to Wyvern. Wyvern, the first time เหลือ we อีก got a glance at them, 18 ตีเท่านั้นแล้วเจอคนตรงนี้จากด้านล่าง ยิงเข้าไป It's going to be a huge win for them over the next minute and 50 seconds. They will have to make a movement out once we do get the closure on แต่ this. พวกเขาต้อง This is one of the best high ground พยายามเข้าวงในวงถัดไปครับ Dread, you and I have talked about this specific high ground spot, given really how advantageous it is. You've got cover to the back, but also you have views over containment. You have views anyone pushing river, anyone pushing from bunker. This is the spot they want to hold for now. They're going to be comfortable there. Yeah, basically, as long as you don't let anybody take that exact same zip you set up, you're going to be just fine. And you know LG ครับ that roster is not going to allow อยู่ that. ใกล้ๆวงมากๆแล้วโดนอย่างนี้ Controlling over containment here with so many other of the people that we've seen posing and kind of posturing up here. นาวีครับพยายามจะขึ้น Watch Tower ครับ แล้วอย่างนี้ทำยังไงโอ้แต่ข้างบนมีฮะ แล้วกลับมาข้างล่างเลยครับ แล้วเขารู้แล้วครับว่าข้างบนเป็นเกาะฟ้าฮะแต่ข้างบนไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นเกาะอะไร789ครับแล้วซานิย่าฮะหายไปฮะแล้วอ้าวซานิย่าหลุดครับทำให้789เล่นจาก RG ครับเกมนี้789เจอกับ NRG ครับแล้วอย่างนี้80โอ้แล้วดิซี่ครับล่วงครับแล้วไม่ได้ทำดาเมจเลยฮะสำหรับดิซี่ฮะและเอเซนครับและเอสยูครับเอสเจอกับเอสเดสแล้วหมอฮะเก็บออกไปเลยครับ789ออกจากเกมอีกแล้วซึ่งไม่ทำให้แต้มของ789เพิ่มขึ้นนะไม่มีไม่ผ่าน50แต้มอีกแล้วครับแล้ว789ฮะน่าเสียดายจริงๆครับPenta though still looking good with their transition as long as they can defend that high ground. และเพนท่าครับ Great opportunity to make it in towards that center circle. ค่อนข้างทำได้ดีฮะนาวีก็ load that watchtower. ยังอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ Some next level stuff this game. Like it feels like their brain แล้วไวเวิร์นครับ I just can't even fathom what they have in store for us. อยู่ในช่องแคบครับซึ่งเจอกับเพนท่าครับแล้วโดนยิงจากไกลๆด้วยครับทางไวเวิร์นแล้วยิงฟรีเลยครับเพนท่าแล้วมี2ตีอยู่ด้านบนตรงนี้เพนท่าจะทำยังไงจะดันไหมเพนท่าขึ้นยึดตัวไฮกราวแทนครับแล้วไวเวิร์นจะเล่นอย่างไรไวเวิร์นหนีไปเลยฮะเป็นดีเนลครับคนตรงคอนเทนเมนต์นี่มันเยอะเหลือเกินฮะแล้ววงดีดกลับไปตรงทางด้านอาร์ทิลเลอรี่ครับไม่ถึงอาร์ทิลเลอรี่นะครับขออภัยอยู่ตรง Watch Tower ของอาร์ทิลเลอรี่ครับ Notch Watch Tower นั่นเอง from that zone and notice this next circle here Bravo working very much into their favor again the big brain plays now I think coming a little bit more clear as time has made its way on if they can win that high ground afterwards it's going to be very easy for them to make any transition towards this และคิกครับยังอยู่ในคอนเทนเมนต์ครับเวตัสโปรครับเหลือเพียงคนเดียวฮะแล้วยิงจังหวะนี้วิงแมนเอาเกาะฟ้าแตกอยู่เหมือนกันฮะIt's all up to Taylor. And he's in a bad spot. The Watson fences really are just a false sense of security as they end up getting picked up. แต่พื้นที่ที่เขาอยู่นั้นบีบหัวใจเขาเลยกันนะแล้วไวเวิร์นครับขึ้นข้างบนมาก็ยิงฟรีครับแล้วเอาเพนท่าออกไปได้1คนครับสำหรับเนช Only 3 points away. So they need to make sure they pick up
just those few elims or hold on for a few placement points to get onto match point next game if we get there. But that แล้วเพนท่าเอาเวตัสโปออกไปเลยฮะเป็นอันดับที่ 17 ครับ Great shot there from Wacko. Down a member though, Na'Vi finding a little bit of threat here towards their southern watchtower for the first time. Looks like they're นาวีฮะยังคงยึดพื้นที่ตรงนี้ไว้ผมว่าพื้นที่ตรงนี้ของนาวีค่อนข้างดีมากๆครับ on a competitive stage that I can recall. I've never seen it. The way that this team is doing it. If you look at that, there's a lot of cover from those trucks. They do obviously have the ability to pull all the way back in and disengage if they need. But Wyvern now has pressure as well. Q comes out for Parka. Selly going down as well. They're so. แล้วเก็บ NRG มอมาได้ครับ It's going to be coming on more. จากไวเวอร์เซลลี่ Great use there of Parka's Q to make sure he doesn't take any shots from below the hill as he makes his way out. Otherwise, he แล้ว CLG ครับเอาคิกออกครับ And they did so well on the และ NRG มัวถูกตัดออกจากเกมไปครับ โดยซอ เพนท่าเหลือแค่ 2 คนครับและเกมนี้จะเป็นของนาวีหรือไม่มีคนตกลงมาแล้วโอ้โหแล้วไฟเควสครับโดนนาวีเก็บไปฮะ1 คนครับพิกออฟครับ And I think it's safe to say that FlyQuest also hasn't seen too many teams hold the bottom of this watchtower zip because Zach comes around the corner and he's on the receiving end of a terrible. แล้วอย่างนี้ยังไงครับ G2 ก็ยังอยู่ข้างบนฮะแล้วอยู่ในวงด้วยหรือเปล่าแล้วเซรี่ครับเอาซอออกจากเกมไปครับ Or they may even be past it if anyone but Selly has an elimination so far. Very well done there from Wyvern to understand the situation and make sure they capitalize as best as they can. Yeah, if we take a look here now. เป็นท่าพยายามมองไวเวอร์นะฮะแล้ว G7 ฮะพยายามเคลียร์เครื่องเขาก่อนครับ Wyvern will be on match point if we do not have a win from Na'Vi, TSM, G2 or Penta. Again, 789 being only one of the team, the only team removed, but looking at ไวเวิร์นอาจจะยังไปได้อยู่นะครับและตอนนี้ที่สามารถดีแคลร์ว่าเป็นแชมป์ได้ก็มีเพนท่า TSM และอะไรอีกนาวีฮะ We talk about Monsoon as one of the most talented players at this event. All eyes on him for his. แกมบิดครับอยู่ด้านบน แล้วเพนท่าครับจะถูกตัดออกจากเกมนี้หรือเปล่า แล้วไม่น่าจะรอดหรือเปล่า และเพนท่าไม่ได้เป็นแชมป์ครับเหลือแค่นาวีและ G2 ครับเป็นการชิงแชมป์กันระหว่างนาวีและ G2 นะครับ และ MVP ครับ G2 ยังอยู่กัน 2 คนและพยายามจะเอาแต้มมาให้ได้แต่ตอนนี้ G2 โดนหนักเหลือเกินแล้วเหลือ 2 คนจะทำยังไง G2 ก็โดนเอาออกครับแล้วเหลือแค่เลฟเต้แล้ว G2 ออกจากเกมนี้ไปครับแล้วไวเวิร์นโดนนาวีก็โดนเอาออกจากเกมฮะอ๋อแล้วตอนนี้ครับ MVP ฮะโดนเอาออกจากเกมเช่นกันครับไวเวิร์นยังเหลือ 2 คนครับอ๋อเหลือ 3 คนฮะแล้วพยายามชุบอยู่ครับและเราอาจจะได้เห็นเกมหน้าไม่ใช่อาจจะได้เห็นเกมหน้าเราต้องได้เห็นเกมหน้ากันแน่ๆครับ Look at this positioning now for third impact. Bao and G been left alone for some time here. 4 squads remain, knowing somebody kind of likely lurking from above. Here in a couple audio cues, Wyvern get the peak, or excuse me, the แล้วที่ไอครับโดนเห็นด้วยไวเวิร์นฮะไวเวิร์นบอกขอหน่อยแล้วเข้าหัวเลยฮะในช็อตแรกและช่วยกันยิงกัน 2 คน2 นัดล่วงเลยครับแล้วโลครับอยู่ด้านบนฮะเราต้องมาดูแล้วครับว่าโลกับไวเวิร์นใครจะได้วินในเกมนี้ฮะหรือว่าแกมบิดครับไม่ว่าใครก็ตามที่ได้วินในเกมนี้น่าจะมีสิทธิ์ประกาศดีแคลร์ในเกมหน้าว่าอาจจะเป็นแชมป์ครับReally needs to be able to get a very big victory here, not sitting as comfortably when it comes to Rogue, looking towards that future. Yeah, Gambit needs 19 points to hit the 50. แต่ด้วยความที่ว่าอยู่ล่างอย่างนี้
และโลกเขาอยู่ด้านบนครับการที่อยู่ด้านบนก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะฮะ Absolutely. Now we see Rogue. แล้ววงเริ่มปิดแล้วครับ We know it's going to be in that 50, but not there quite yet. Seeing if they can deny anybody with the transition. Nobody going to move up on that zip, but we do see the wingman attempt. และโลครับต้องกันถึง2ฝั่งครับไม่ว่าไวเวิร์นจะขึ้นมาหรือแกมบิดจะขึ้นมาครับก็เป็นปัญหาของแกมบิดแน่ๆและซิปอย่างนี้อย่างกับเวอร์ติคอลครับ Grapple could get the Pathfinder a different angle up there if you'd like. Trade number 1 looking in favor. Arcstars already และโลครับ a minute 30 till the circle forces it. What is พยายามที่จะซีเคียวตรงนี้ไว้ครับ They do not push. They do allow the shield to come in and the heal for dropped. Like you said, 2 arcs here for Huskers. And how does Wyvern time this? They've got a lot of time, but they're going to continue to poke. They're throwing those arcs and frags, excuse me, straight up. You can get those on the แล้ว right แฟลก side ครับ now with Gambit. โยนไปแต่ไม่เป็นผลเสียดายฮะ Like we said, this is highest stakes for Gambit Esports. Wyvern is already through for sure. Rogue is already through for sure. But it's Gambit that needs this win and a high performance the most. It's all going to come down to how this breaks down. We know Gambit's got the low ground. We know Wyvern sitting in the mid ground and Rogue with the high. It all really comes down to this final circle, the Wraith pre-prepping things. และพาค่าครับ And who can get the massive heal off. พยายามเปิดลิฟต์แล้วฮะ With who is Gambit actually trading a couple shots with Rogue. Rogue sitting fine though. In that HP is another warning shot coming out from Wyvern. แล้วเปิดวาร์ปตรงนี้มันจะรู้สึกแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่ายังขึ้นไม่ได้ฮะ And Rogue with the high ground instead it's Gambit with the low ground Wyvern outside and it's และ Gambit แกมบิดครับ to make the right plays here. Arcstar is going to be prepped. แต่ยังไงดีฮะ There we go. Swap it onto the Wraith. Why the Wraith? Because she has the best opportunity to outsurvive everybody. This is the greatest min-maxing for Wyvern. Then go through the portal. เหลือแค่3ตีเท่านั้นครับบีบหัวใจเหลือเกิน Go back through the portal and get your syringes off as best you can. This should be, in theory, if Wyvern can do that without taking damage, a win on their behalf. But you know everybody's thinking that here is round 7. และแกมบิดครับ Absolutely. ยิงต่อไปเรื่อยๆฮะ Gambit side exchanging some shots with Rogue up top. Gonna be an opportunity. Some cells drop for Sweet because he did see. แล้วพยายามขึ้นมาครับจังหวะนี้ Here's a play right away. Let's see it right away. แกมบิดถึงกับล่วงลงไปเลยฮะ Good sign for Gambit. Yeah, pulling the trigger a bit too early there. We got to keep. แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วสวีทดรีมพยายามพอเท่าไปมาฮะแล้วพยายามโดดมาตรงนี้แล้วลบหายไป2คนหรือเปล่าแล้วพาค่าแล้วโลกหายไปหมดฮะแล้วเหลือแค่แกมบิดครับแล้วไวเวิร์นชนะเกมนี้ครับผมขึ้นแท่นไปอีกทีมฮะ And the first one of the finals and I think of the tournament as well.